Mwadzuka bwanji, mwadzuka bwanji, mwadzuka bwanji Amalawi nonse konse kumene muli? Mamawa wa lero pa 13 August 2024, mwadzuka bwanji? Ngati mwadzuka bwino, tiyamikire koposa ndithu. Ine ndine mtumiki wa Mulungu, Pastor G Tembo, kuchokera ku Thyolo, T/A Vumbwe, Chimbalanga Village. Amalawi anzanga, mmamawa wa lero lino ndafuna ndifunire zabwino. Ndafuna kuti ndipereke mafuno abwino ku chipani chonse cha DPP pamene chikukonzekera convention yawo. Nonse ma supporters a DPP, ndikufunirani mafuno abwino pamene ndithu mukukonzekera ndithu msonkhano wanu waukulu wa convention. Mumve kuna kuti ine Pastor G Tembo ndikufunirani zabwino zonse. Komanso ndafuna ndifunire mafuno abwino alendo onse ena azipani zotsutsa boma amene mwayitanidwa ku msonkhano umene wa DPP. Ndafuna ndithu ndikufunireniso ni zabwino kwambiri. Ambuye azikudalisani kwambiri, Ambuye azikudalisani kwambiri, chifukwa ndinu anthu amene mukuoneka, munaoneka, mumadziwika, anthu amakudziwani mpaka lero lino kuti ndinu Amalawi okhawo amene mmafunira zabwino dziko lanu. Ine ngati mtumiki wa Mulungu ndimalira usiku ndi usana, kulirira dziko langa, kulirira zimene zikuchitika mu dziko langa, pakuti ndikuona kuti utsogoleri umene ulipo uwu wachoka pamaso pa Mulungu, wachoka pamaso pa Mulungu. Ndichifukwa nthenda sizikuchoka mu dziko ili. Ndichifukwa ife ngati Amalawi takhala tikuona nthenda zachilendo mu dziko lathu zoti sidazionepo. Takhala tikuona ngozi zosiyanasiyana mu dziko lathu, anapolo mdziko lathu. Dziwanena kuti zimene zijazo ndithu ndi ina mwa mikwiyo ya Mulungu, kusonyeza kuti dziko lathu ili ndithu silikusatira chifuniro cha Yehova Mulungu. Tinachoka pamaso pa Mulungu. Utsogoleri umene ukuyendetsa dziko ili la Malawi unachoka kalekale pamaso pa Mulungu. Ndiye ife ngati Amalawi tikufuna utsogoleri umene ndithu utazakhale wopa Mulungu. Utsogoleri tikufuna ife, utsogoleri wopa Mulungu. Tikufuna mtsogoleri ngati president adzalemekeze azibusa mu dziko lathu la Malawi. Sitikufuna mtsogoleri omamanga azibusa mu dziko lathu kamba kuti azibusawo apereka maganizo awo mu dziko la demokalasi. Ife sitikufuna mtsogoleri ameneyo. Ulamuliro umene ulipo pakali pano wa MCP ukumanga azibusa kamba kongopereka maganizo awo mu dziko la demokalasi. Utsogoleri wa MCP wakhala ukunyozera ndithu malangizo ochuluka zedi ochokera ku mipingo yosiyanasiyana. Wina mwa mpingo umodzi mwa iwo umene ndingautchule ineyo ndi wa Akatolika. Akatolika akhala akupereka ndithu ulangizi, akhala ndithu akuzuzula chipani chimene cha MCP, koma MCP yakhala ikutenga zonse zimene Akatolika ndi amipingo ena akhala ndithu akudandaula mu dziko lathu. A MCP amangozitenga ndi kuzikankhira ku nkhongo. Ndizomvetsa chisoni kwambiri, ndizomvetsa chisoni kwambiri. A MCP, dziwani kunena kuti azitumiki a Mulungu amene mukuwanyoza lero linowa, azibusa amene mukumamanga lero linowa, ana azibusa amene mukuwamanga lero linowa, chipongwe chimene mukuchitira azitumiki a Mulungu lero linowa, dziwani kunena kuti azitumiki a Mulunguwa ndi amene timakhala ndi anthu amene amapereka voti kwa inu anthu andale. Ndibwerezenso, chipongwe chimene inu a MCP mukuchitira azitumiki a Mulungu mdziko lathu, chipongwe chimene inu a MCP mwakhala mukuchitira Amalawi osiyanasiyana mu dziko lathu, dziwani kunena kuti azitumiki a Mulungu ndi amene timakhala ndi anthu m'mipingomu. Pamene tikuwalalikira uthenga, timakhala nawo m'mipingomu. Azitumiki a Mulungutu akuona mmene dzikoli mukuliyendesera, kuti dziko lathu silikuyenda bwino, ndipo Azitumiki a Mulungu kuyambira kumpoto, kumwera mpaka chigawo chapakati, anthu akuzindikira bwino lomwe, ndipo anthu akuyambira kuona pa usogoleri wa Dr. Bakili Muluzi, ndikubwera Bingu wa Mutharika, ndikubwera Joyce Banda, ndikubwera Peter wa Mutharika. Anthu akuona mausogoleri amenewa, ndi akuona usogoleri wanu. Anthu akusiyanisa, anthu akuona kuona kunena kuti MCP yadzesa mavuto ankhaninkhani mu dziko lathu. Izi ndizomvetsa chisoni kwambiri. Ndipo ngati kuli chipani chosamva, ngati kuli chipani chili ndi anthu osamva, anthu oderera, ndiye ndi chipani cha MCP. MCP ndi chipani cha anthu osamva. Chipani ichi chinabwera kuzaba ndalama za anthu osauka. Chipani ichi chinabwera kuzakhutisa mimba zawo anthu awa. Ndipo ndafuna ndilankhule mobwerezanso kunena kuti inu nonse azigawo zina, kumpoto komanso kumwera, ine sindikuchiona kukhala chinthu cha nzeru kumasapota chipani cha MCP, chifukwa chipani cha MCP zadziwika kudzera pa convention yawo imene apanga, kunena kuti chipani ichi cha MCP ndi cha anthu akulilongwe, chipani ichi ndi cha Achewa, anthu akulilongwe. Chipani cha MCP si cha dziko lonse la Malawi. Inuyo ndinu mboni, Amalawi anzanga. Mutha kuona mmene amayendesera dziko ili Bingu wa Mutharika. Bingu wa Mutharika amapereka chitukuko dziko lonse la Malawi posaona nkhope ya munthu, posaona mtundu wa munthu. Bakili Muluzi amapereka chitukuko dziko lonse la Malawi posaona nkhope ya munthu, posayang'ana kumene iye munthuyo akuchokera. Professor Arthur Peter Mutharika wapanga chitukuko cha mphamvu kwambiri mudera la Lilongwe. Ku Lilongwe wapanga chitukuko cha mphamvu kwambiri, misewu yapamwamba, zinthu zambiri zimene iye Professor Bingu wa Mutharika ndi Peter Mutharika apanga, zimene Chakwera walephera kuzipanga mu term yake, chigawo chakumwera, chigawo chakumpoto. Chakwera ndi munthu wopanda chikondi. Amayinda abambo, kusapota kapena kuvotera chipani cha MCP, zindikira kunena kuti mukuvotera kuti Achewa adzikana m'mipando okhaokha, Achewa apitirize kukuberani ndalama zanu za misonkho, Achewa apitirize kuchita tsankho. Kuvotera chipani cha MCP, muyembekezere uje muyembekezere kugula fetereza pa 250,000 kumene uje kumene tikupitako. Kuvotera chipani cha MCP, muyembekezere kugula uje ni paketi ya suga 10,000 kumene tikupitako, 1 kg. Kuvotera chipani cha MCP, muyembekezere kuduwaso makadi, pamene kuduwaso makadi kwa wina aliyense akhale zimayi woyembekezera. Zimenezo muziyembekezere. Kuvotera chipani cha MCP, muyembekezere kunena kuti ndithu anthu awawa awa, anthu awa abweresa zonse zimene Kamuzu ankapanga. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, nthawi yokonza dziko lathu yakwana ndipo ndino. MCP ndi chipani choyipa zedi. Wina aliyense atha kuona mmene anthu akuvutikira ndi njala, mmene anthu akufera ndi njala mu dziko lathu. MADMARC chimanga mulibe. Zonse zimene anthu awa analonjeza palibe, alephera kuchita. Lipano kutenga ndalama za nkhaninkhani za boma ndi kumaba, kumayika m'matumba mwawo. Lero pano ndalama za nkhaninkhani za boma, zimene ndi misonkho ya anthu, zikusakazika mu njira zosayenera, pamene aeni ake a ndalamazo, amphawi osauka akumudzi, akuvutika, akufa ndi njala. Zomvetsa chisoni kwambiri. Lero pano ngati Malawi, ngati dziko, likufunsa chipani cha MCP kuti chibwere pambalambanda, chinene kumene chatenga ndalama zimene chayendesera convention, chifukwa zikumveka ona kuti chipani chimenechi chaononga ndalama za nkhaninkhani pa convention imeneyi. Ndiyeno tikufuna chipani cha MCP chibwere poyera, chilongosole kumene chatenga ndalama. Taonapo ifeyo tu anzanu a DPP anapanga mwambo wawo. mwambo wawo umene umatchedwa Blue Love. Mwambo umene uwu ndithu kumene kujako anthuwa amapanga dongosolo lopereka kangachepe ngati njira imodzi yopezera ndalama zoyendesera convention. Lero pano inuyo sitinakuoneni mukupanga mwambo ngati umenewu, koma lero lino mwapezekana kuti mwagwiritsa ntchito ndalama za nkhaninkhani pamwambo wanu wa convention. Ndi Amalawi akudabwa kunena kuti kodi inu ndalama zimenezi mwazitenga kuti zochuluka chomwechi? Pakuti Amalawi akudziwani kunena kuti inuyo ndithu palibe mwambo uliwonse umene mwachita inuyo okuti musonkherane ndalama ku chipani chanucho mupangire convention, komano mwagwiritsa ntchito ndalama zochuluka chomwechi. Ndiyeno Amalawi tikufuna tidziwe unati kuti ndalama zimenezi mwazitenga kuti. Chipani cha DPP, amayi ndi abambo, ndi chipani chimene ndithu chakhala chikuyendetsa bwino dziko lathu la Malawi. Wina afune asafune, akuyenera kuti avomereze zimene ndikunena inezi, kuti chipani cha DPP ndi chimene chakhala chikuyendetsa bwino dziko lathu. Ngati tinaona fetereza otsika mtengo, chipani cha DPP. Abakiri Muluzi amakhala akupereka fetereza amene amatchedwa starter pack kwa anthu osauka. Fetereza amene uja amathandiza kwambiri anthu osauka, chifukwa ngati kuli kogula amagula nkuonjezera pamene pajapo, koma koyambira Abakiri Muluzi amapereka. Ndithokozenso Abakiri Muluzi ndi chipani chanu cha UDF, munayendesanso bwino dziko la Malawi. Ambuye akudalitseni. Mtsogoleri azikhala mtsogoleri wothandiza anthu ake, wozindikira mavuto amene akuta mu dziko, amene ndiye mtsogoleri. Taonapo mulamuliro wa Bakili Muluzi, timalandira ife chimanga chofira chijacho, timalandira ufa wa Kenya ife ndikumadya nthawi ya njala. Zimene mulamuliro wa MCP zimenezo kulibe, anthu akungozifera ndi njala mdziko. Pamene Achakwera analankhulapo ndi atola nkhani kumene kuti kumene kumapezeka fetereza, kumene kumapezeka china chilichonse chimene ife Amalawi timakhala tikuchifuna, iye Chakwera anatinamiza kuti bwatika, kunena kuti amadziwako, akuti bwatika lili boza chabe. Mpaka lero lino Malawi palibe chilichonse chimene chasintha, ndi mavuto okhaokha. Ndiye ndimati ndinene kuti pamwamba pakuti inuyo mwalephera kupanga chitukuko, anthu inu a MCP mukubwera ndi mapulani okuti muziopseza anthu mdziko, muziopseza anthu mdziko, muzikhala mukumasakasaka anthu mdziko kuti mwapange chiwembu. Ine ndikufuna ndikulonjezeni kunena kuti ifeyo, ineyo ngati mtumiki wa Mulungu Pastor G Tembo, ndikupemphera usiku ndi usana kupempherera dziko lathu la Malawi, kunena kuti upandu umene inuyo a MCP muli nawo, upandu umene usagwire ntchito, chifukwa anthu amene mukumasakasaka inuyo ndi anthu osalakwa, ndi anthu amene akungobwera poyera ndikukuwuzani chilungamo cha mmene mukuyendesera dziko. Lero pano inuyo mufuna kuti mukhazike wina aliyense chete, inuyo mupitirize kuba ndalama za boma, mupitirize kuononga misonkho yathu. Dziwa nawo kunena kuti zimene sizitheka, sizichitika. Mudziona kuti Mulungu si munthu, Mulungu si munthu, amapanga njiratu Mulungu popanda njira. Tinaonapo ifetu nthawi imene inuyo a MCP mumafuna mpando wa upresident, inu Achakwera. Tinaonapo ifeyo wairesi ya Zodiac imaulusa nkhani, ndipo anali ndi programu yawo imene iwo a Zodiac amatipasira ndithu nkhani, ndipo amatiuza kunena kuti zikachitika timvera kwa iwo a Zodiac. Ndipo nthawi imene ija amaulula china chilichonse chimene chimachitika mu uje muulamuliro wa aprofesa Arthur Peter Mutharika. Zodiac imeneyo, Zodiac imalolera kuyimisa nkhani zache ndi kupereka nkhani zimene zangochitika kumene. Zikachitika mumvera kwa ife, ndipo timamveradi. Zimene lero lino zimene zijazo zinasiyika ku Zodiak, sizikuchitikanso. MCP chilowereni mboma, Zodiak inasiya kuwapasira Amalawi nkhani zimene zikuchitika zakatangale mdziko, nkhani zimene zikuchitika zosiyanasiyana mdziko. Zodiak inasiya. Ine ndikudabonera kuti kodi zimene zikuchitika mdziko chilowereni Chakwera mboma, mwachitika nkhani zochuluka zedi, komano a Zodiak, ine ndimafuna ndifunse kunena kuti kodi zikachitika timvera ku Zodiak, zimene zija a Zodiak munasiya? Kodi mavuto amene akuchitika mu dziko lathu la Malawi, inu a Zodiak simukuwaona? Kodi zimene zijazo zinali mu nthawi yokha ija ya Profesa Arthur Peter Mutharika? Chifukwa kunjaku kukuchitika zinthu zochuluka zedi zimene pa Zodiak sitikuzimva, zimene nkhani zijazo momoti tizimve pa Zodiak, tikuzimvera ku Limpopo FM. Lepano Limpopo FM ndimene yanyamula tsopano nkhani zimene zikuchitika pompopompo ndikumatipasira ife Amalawi. Taonapo ife marediyo ena akumatsekedwa mudzina lakuti akulusa ndithu za nkhani zenizeni zimene zikuchitika mu dziko lathu la Malawi. Ndiye mwina kapena inunso a Zodiak mwina ujeni mukuopa kuti mwina mukamaulusa nkhani zimene zikuchitika mu dziko lathu pakatangale amene akuchitika ndi ulamuliro uwu wa MCP, pa zimene MCP ikuchita, mwina inunso mukuopa kuti akutsekerani rediyo yanu. Komatu chilungamo chimafuna chiziyenda ngati mtsinje. Ife tinakukhulupirirani kwambiri a Zodiak. Kutoko timayembekezerana kuti zimene mmene mmaulusira nkhani zanu nthawi imene ija ya Profesa Arthur Peter Mutharika, poulusa china chilichonse, china chilichonse, china chilichonse, kaya kaya china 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 chabedwa pakuti pakuti, mumachita kunena kuti pakuti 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 pakuchitika zakuti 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 zakuti, Amalawi pitani mukaoneni. Zimene zijatu mmatithandiza kwambiri kuti ife ngati Amalawi tinkayembekezera kunena kuti ulamuliro ukasintha muzapitiriza zimene zijazo, kuti ifeyo tiziyendera nanu limodzi. Lero pano ndafuna ndithokoze kwambiri a Limpopo FM kamba komatipasira china chilichonse chimene chikuchitika mu dziko lathu la Malawi. Ambuye akudalitseni kwambiri. Ndithokozenso a Bakili Muluzi TV kamba komatipasira china chilichonse chochitika mu dziko lathu la Malawi. Ambuye azikudalitsani kwambiri, Ambuye azikudalitsani kwambiri, chifukwa ndikuona kuti ma radio station amene ali mdziko lathu la Malawi mwina ni mantha amene akuachitisa kuti asamatipasire nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika mu dziko lathu ndi ulamuliro uwu wa MCP. Tikuyamikireni kwambiri inuyo ndithu a Limpopo FM komanso a Bakili Muluzi TV. Tikuyamikireni kwambiri, tikuyamikireni kwambiri, tikuyamikireni kwambiri. Amalawi anzanga nonse konse kumene muli, ndafuna ndikulimbikitseni nena kuti tiyeni tivotereni atsogoleri amene angathe kuyendetsa bwino lomwe dziko lathu la Malawi. Tisavotere atsogoleriso ankhanza ngati amene alipo alipowa. Kuvotera atsogoleri ngati awa adzakhala mavuto ankhaninkhani, adzakhala mavuto kusogoloko. Muyembezena kuti kungovoteranso MCP tonse tizafa mdzikoli ndi njala, chifukwa president uyu sakulabadira za miyoyo yathu, sakulabadira za miyoyo yathu. A DPP, pamene mukupita ku convention, onesesani kuti mukavotere atsogoleri okhawo amene atsogoleriwo ali ndi masomphenya otukula dziko lathu. Kavotereni atsogoleri amene ndithu ali okhulupirika mu chipani cha DPP. Musavotere atsogoleri amene atumidwa ndi zipani zina kuti akaoneke ngati a DPP, nchoka chakuti akalandire voti, akalandira voti akathandizire zipani zina, amene osapasa voti. Voterani atsogoleri ndithu olongosoka, atsogoleri amene akudziwika bwino, atsogoleri amene angathe kuyendetsa bwino chipani cha DPP ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Maso a Malawi ambiri ali pa inu a DPP, chifukwa inu a DPP Mutagwirizana ndi zipani zina mukhoza kutichosa ife m'mavuto amene tili nawowa. Ku DPP kuli anthu ndithu odziwika bwino ngati achina Bright Msaka, kuli anthu ngati achina Mchacha, achina Mary Navicha, achina Shadreck Namalomba, achina Sulemani, achina ndani uyu, achina Mtenje ali kumeneko. Anthu odziwika bwino, anthu amene ali odziwika bwino ku chipani, achina Peter Musowa ali kumeneko. Anthu odziwika bwino amene ndithu agwira chipani cha DPP, amene amakonda chipani cha DPP, ndi anthu ena onse amene sindingathe kukwanisa kuwatchula mayina pakali pano. Achina Mary Navicha ndi mzimayi, koma mzimayi wamphamvu kwambiri. Ambuye azikudalisani amayi ndi abambo. Anthu ngati amenewa ndi anthu ofunika kuwasapota kwambiri, kuwasapota kwambiri, kuwasapota kwambiri. Apaseni sapoti anthu ngati amenewa, ndi anthu amene ndithu agwira chipani cha DPP. Ambuye akudaliseni konse kumene muli, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana. Ambuye akudaliseni. Munali ndine Pastor G Tembo. Ambuye akudaliseni. Zikomo.